Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manunood. Good morning mga amigo kagamiga! Welcome to Kabangkalan City! Sa Enero, Amiga Carbs, ari kita di para sa sinulog di Kabangkalan, kag Subong. Ari naman kita di kay Agosto naman, kag Udyaan Festival. Gabi. Every year wala gid naton ginapalampas no nga magbisita diri sa Kabangkalan kay man ibalo naton kung ano naton pwede malibot naman subong ato ug kung ano naman ang mga kasadyahan or mga ginaudyakan sa atong mga kaamigo kag amiga diri. Ginaudyakan ha. Yes, mga ay sigara to ang syempre ang ginalook forward ta madamo nakita sa mga istorya nga napaambit sa aton mga amiga kag mga amigo subong ato ug ano naman ay hana nagahulat sa aton diri sa Kabangkalan. Boy, kabalo ka hindi lang kita nga duwa magadiskubre sa Kabangkalan subong. Hindi lang kita nga duwa. Oh, may punta. Di na to siya. Oh, pati ka na. Bisita na itong Subong, syempre, si amiga Mariposa. Ah, si Mariposa. Oh, Mariposa, dali na. Ay, Diyos ko. May mga kalakaan. Ito na na dasta nga. Kada ko ginasang ginadala ko yan. Lokdo ako kalibutan. Ay, wala mga kami nagambang maglokdo ka sang langka. Pues, para mga boys ko, ay panao ko siya para makita nilang ako nga corvision. Bog, Diyos ko ginoon. Ay, kasakit ang mga arthritis ko lang. Ka pala ang dala ko. Ang muna galing ako bisado galing ng kakain ni joke lang. Okay. Pero muna mayo kay pud nato si Mamiga Mariposa subong magalibot siya sa bilog ng Kabangkalan para magpasadya ka pagpaudyak sa atong mga kapamilya. Ang isa ka dakto nga lang ka. Amo ni man ya pirmi ang mga papel kuya, mga tanan nga mababugat ara sa akon. Paano kini an nakaihan? Dalahon at tanan nga mababugat. Ay kaya mo na ibalo nato kung paano dalahon ni Amiga Mariposa ang langka ini paglibot sa Kabangkalan kay man maudyak kita mga amigo kagamiga dilang sa inyo paborito nga show, ang tataklukan. Mag-TV na, amiga! Paano mo na, Bio Brown? Mag-TV na, amiga. Ang Ayan Catholic. Aton balikan ang masadya nga Udyakan Festival. Sa aton nga pagpamiesta ng kaupod si Mariposa. Gusto mo na mga boys ko, anay pa na ako sa... Aton bisitahan ang nagapanugod ng weaving industry sa Barangay Tan-awan. Katakabang kalanon. Gani maki-flashback Udyakan kita subong aaga sa Mag-TV na, amiga. Every year, no, diri sa Kabangkalan, twice in a year kita nagabisita diri. Una sa January for the Sinulog Festival and then sa August naman para sa Udyakan Festival. So every time magbisita kita diri, biskan twice a year kita, mayara kita sa mga bag-o nga makit-an diri sa Kabangkalan. Oo. Kag syempre, it's nice also kay it's a quaint city pero you have all the amenities of a big city bala na aradamo mga hotels and then you have the malls nga pwede malagawan. Kay diri makita mo ang mix la sa mga pagbag-o nga nagaupod man sa mga landmark nga sang una pa ari na di. So diri sa Kabangkalan very rich man in terms of mga historical sites no ara sa akong likod subong ang ilang old city hall which is very well maintained katahom gid sang design kag ang pagmaintenar nila. Kag di syempre diri sa plaza sang Kabangkalan, it's one of the nicest plazas in the Philippines. Makita mo nga mga tawo nang peacefully naga-commune kag naga-enjoy sang mga amenities nga ari diri. Ari man sa tupad lang ang ilang cathedral. No nga simbahan nga kung saan din simbolo sa ilang pagtuo. Kag syempre mag-abot ka rin sa Kabangkalan, gina-welcome kag id no sa ilang rotunda kung saan din na aragid sa tunga sang dalan. As you can see now, Kabangkalan is the center of economic development in Negros Occidental or so we claim. And then what used to be a little sleepy town is now very progressive, vibrant, and very dynamic. When you say being a city, takuin ang abagay, it took hard work from many people. That's why nagkakaangay siguro ang very, mamba ko, courageous, no? Maisog na tema sa ininga celebration. The city mayor suggested the idea of the theme as delivering the promise. And he has a very good explanation about it. When the city was campaigning to convince the people in a plebiscite to vote to convert Kabangkalan from a municipality to the city, of course, I'm sure the Mayor Saico made promises of what could be possibly
beneficial if Kabankalan will become a city. And he lined up a lot of promises. And after 17 years, he feels that he was able to deliver those promises. Hapos magpromisa, but delivering on it is totally a different thing. Significant accomplishment of the city government is the promise fulfilled that all the roads going to the upland barangays will be concretized. We have a new city market, we have a new city hall, and now we have the newly constructed evacuation and command center. So I guess, hindi manguro mahuya si Mayor kung amuni ang ato niya theme this year, because it's very appropriate. It sums up the idea of what the mayor promised 17 years ago. Dili sa Kabankalan City, nga kun may ara ka sang promesa, dapat tumanon gid. I hope it becomes an inspiration to many. Nga of course, we can make do with what we have. Doc, lastly, I'll give you a chance to invite our kapamilya all over Western Visayas, no, who are watching us, and even other parts of the country and the world, no, over the internet, to visit Kabankalan. In behalf of the Kabankalan City Cultural and Tourism Foundation Incorporated, I am Dr. Legislador, inviting you to please take time to please visit Kabankalan City in your future vacation plans. Come to Kabankalan, because in Kabankalan, life is fun. Yes, yari naman ako sa pagsugod ko sa paglingkod. Napunturo tanaw-tanaw din. Okay, may hari ako din nga nakita. Ano yung isyo nga barangay? Barangay Tagukon. Ang sa Tagukon, barangay namin sa ilang mga produkto kay nga apuro sila mga sagi. May araw ng mga lupi, may araw mga matang. Pag-world class ang mga design. Imagine mo, hardwood. Ito na yung ulo mo, mabuka ang ulo mo. Okay! Sila naman ang inatawag na tunod ka flora and fauna kadamo sa mga kabulakan, kadamo sa katanuman. Nakunsa din sa sunod, basi may mga kasapa. Oh, hello! Sino ngalan? Rosemary. Ano ini nga barangay? 4. Tungo sina, may ara ka? Kuluya! Balin sa pag-TV na may gamang panguyap ka para magtaas ka. Ito ang ginatawag nila kuno nga Garcilia Mangustana. Kanabi sa itsura, yaw, di ba? Pero labay man ang ako, katamo, si isang kalanon. Dari ba, sige, maglalain ang tiyan ko, puro ng mga kaprutasan. Kaya man ang ako, nari nakita sa may bamay, barangay 6. Tankap, sorry ka pa, wow. Sinako, kanabi. So ayan, nari may nakita ako diri. Paano hindi ko magdalalak po na? Ano yung panawag? Ko, ang muli itawag ng million banana. Ipindi ko di ka kupo. Oh, imagine mo, taas mo sa ako, no? Grabe, oh. When we were here, na-surprise ko makakita sang hindi lang isa or duwa, kundi 9 gidya ining mga kamangateral ng ari diri. Bagay ni sa ako, kaya native na nagapong ko. Okay, takong kita na tricycle. Oo, buta na sa... So nagalsang nagalibot kita dito sa Kabankalan sa ilang agri-trade fair na surprising kung makakita sa isa kateral o kung isa ka loom o kung weaving machine. First time na ako nakakita dali mismo yan sa Negros Occidental nga may weaving nga industry. So pagbisita naton sa Udiakan Festival, isagid ka challenge ang atong ginubra. Gilabot naton ang medyo malayo nga bukid ang tanawan kay para hibaloon to naton ang kagkilalahon ang mga weavers sa Kabankalan. Kag dito nato nakilala si Father Gore nga kung sa diin siya gali ang in charge sang ina nga endeavor. May harap pa kami a bit of a challenge pa antes kami magsaka kay ginakayo ang dalan. So may nag-block nga mga duta sa tungas ng dalan, hindi kami makatabok. Welcome gid sa barangay Tanawan, 12 kilometers ini halin sa siyudad sang Kabankalan. Kagang isa ka barangay nga kung sa diin na isa ka potential sang ecotourism naton. Nga kung sa diin nagpatindog diri sang isa ka association kag isa ka livelihood program. Kag amo na ni subong mayari kita sang weaving, kag may mga women's kita nga amo na sila nagaobra, no. When we were here, na surprise ko makakita sang hindi lang isa or duwa kundi 9 gidya ining mga kamangateral nga ari diri. Meaning kung
At the most, 9 ka weavers ang pwede makaubra. So Father, it's actually a surprise para sa ako na nasang nahibaloan kung kami weaving actually diri sa Kabangkalan. Mm. So can you tell us about this place? Wala tradition diri sang weaving sa Kabangkalan. Kag ang ulihi lang gin-approach kami sang FIDA, Fiber Industry of the Philippines, and the idea with the city of Kabangkalan that we would mahimong pilot project sang abaka, so that Kabangkalan would become an abaka weaving industry, and with the help of the Department of Trade and Industry and also with the DOLE, Department of Labor and Employment, that we were able to set up this pilot project in weaving. So how did you start this, Father? Paano natong gituduan ang mga kababaihan naton diri? Through the DTI, they were able to get some trainers from Iloilo, from Mayagaw, so they've had we had about, I think, 20 people who did the training, but ang survival rate was only 25%. 25%. So subong pila ka bilog in weavers. At the moment, that's okay for us because our ability to market what we produce is limited at the moment, and we are targeting abroad market. Anong ginang mga products na ginaproduce nyo dire? Ang major product is the scarf, simple lang, and then also shawl, which is a bigger version of the scarf, and then some table runners and placemats. Bilang isa kadubaguhanon pa lang na weavers, no? And anang very competitive ang ilang products, and makakambal ka nga, ma-proud kita sa quality nga ginaubra sa mga weavers naton diri sa Tan-awan. To Australia, I have a lot of, siyempre, because I'm an Australian, I have a lot of visitors from Australia. Foundation. I'm doing my marketing with the schools in Australia, mm-hmm. and because also I'm well known in Australia, mm-hmm. And the Catholic, within the Catholic system, we hope to be able to market a few more things. That will be a good help for the people here, especially the women. Ginpili ko niya kay kung sa kampo ko perte kay net ang amon ako ba na panguma lang. Di ginpili ko niya kay para maka ano ko blasa ko si Jante may pabalong ko. Kay wala man kami ibang kwartahan. Plus mo lang ni diriya tawhay kay kung bisan ulan init pwede ko lang kaubra. Oo nga ang nagtinir ka man niya nga away kay nagpangita ubra sa iban. Kay nagsustenar lang gid kay ano wala man sa iban nga ano nga palangitanan mm-hmm. kay siyempre wala. I graduate high school lang kumo. Mm-hmm. Di ka budlay yun mangita kung hindi ka wala ka college. College, oo. Pursubong skilled ka na mag-weave. Mm-hmm. Oo. Paano yung nakabulig sa imo? Nakabulig sa akong pamilya kay siyempre makakuha sang makasweldo. You will never become very wealthy by doing weaving, but it's a good additive to your income. It's not... Yeah, well... You can earn up to, depending with the market continuing at the moment, like a scarf that is we sell for 300, 200 goes to the weaver, while 50 goes to the project and 50 goes to the material. Tida ko yung pagsalamat eh sa padre, gagin buligan niya kami nga maka-income kami. Kesa una, tiga pamugo lang sa tao, sa wala pa niya proyekto. Sa ngari na ni, tida ko gadyan na bulig. Kaya kung bata, wag na anak nag-eskwela college, isang ari na nag-eskwela ko siya, isubong secondary college ng akong agot. Kanami, I'm excited na for Negros Occidental nga may ara kita sang iniyang klase ng mga produkto, and hopefully hindi lang siya ma-appreciate sa iba na countries, but dream mismo sa aton nga probinsya ma i-support naton, mabakal kita kag i-appreciate naton ang ubra sa mga kamot sa mga kababaihan diri sa Barangay Tan-awan. O mga kapamilya rin ang mga handcrafted, mga woven na mga fabrics na ginapabugal gid sa mga taga Barangay Tan-awan, Tatak Kabangkalanon. Ako sa may charity works, may charity program ako kaya dapat sa kabataan. Okay, para mga kabataan, palakpak!
Wow! Tagtungod si na, tagaanta ka mo, Dulce. Daso na ka si Mana. Okay, so ano naman ang mga produkto nyo din sa Barangay Talubang? Turundi mani, amo ni siya, mga turundi mani ni siya. Yema. Ah, stupan sila sa City Hall. Sino ko sa likod sa City Hall, may nagatululugo ang mga langka, ang mga langko. So kung gusto nyo ka lang ng langko nga langka, baka ito lang ka mo sa Barangay Talubang. Eh. Kagbaga ni Sako, kako native, native na ang nagapungko. Okay, thank you very much. Wow, kadamulay! Tungod si na, tagaanta ka sa mag-TV na, amiga. Pwede mo na ipalaminit para hindi dali-dali mag-uba. Okay, yari naman kita sa may barangay. Dos! Oh, may motor! Oh, sino magsiling ang human ini sa papel, mga kabianan? Bisa niya ang motor, ayan. Pwede niyo kumuburan ang tricycle? Dako, kaya ang tricycle? Butang sa cycle. Oo, butang sa cycle. Ang pagkasakay ko. Children, go! Okay. Hindi mo mong tinagusok. Ayan. Oh, I wish kada inkip ko ni malalaki ko dahil mo kabay pa pa rin na mauta si tatay sa ako, no? Mugid ng mga events ang ilagin preparar. Isa na dira ang City Officials and Employees Day. Baw na lingaw gid ko sa mga performances ang kada department nga todo bigay gid sa pagpakitang gilas. Kag syempre gin bless gid ang aton ang pinakabag-o nga Evacom or ang pinakabag-o nga Evacom diri sa Kabangkalan, no? Man malipatan ang Farmers Day nga may tema panahon nagabaylo mangunguma paninguha sa pag-asenso. Parada pa lang sa mga mangunguma, mayara sila sang 12 ka mga karabaw kung sa diin sa kay Manila ang mga candidates sang search for the King and Queen of Farmers. Sila nagpakita sang ilang mga pinasahi nga mga talent kag ilaman ginpabugal ang tagsa nila katribo. Ginasulit ug sa dako ang aton mangunguma ug mangiisda dako nga faktor ini sa pagpangabuhi sa Pilipino tungod kung wala kamo, wala gid sa kaunon ng aton pamulyo. So salamat gid, mabuhay ang aton mangunguma, mabuhay ang aton mangingista, mabuhay ang siyudad sa Kabangkalan. Ining mga aktibidad sa karon nagapasakop ang mga nagaklain-lain ng mga barangay sa 32 ka barangay sa siyudad. Arigit sila naga full support sa sining farmers activity, nagatag duag sa tanan yung mga accomplishments ang aton yung mga mangungumad. Ang Ojakan Festival is a cultural festival. It used to be a pre-sinolog presentation. However, in 2005, the foundation decided to adapt the Ojakan Festival and making it bigger, parang may official nga festival ang Kabangkalan every charter anniversary. Kabangkalan was called before as the Little Spain in Negros Occidental. Basing on our historical research, we found out that there are 5 folk dances. Among the 5, we took particular attention to the music of the late Petra Yanson in the folk dance which we call the Chuti de Negros. The Ojakan Festival is school-based. In other words, our participants are coming from different public and private schools in the city. And for this year, na-miss kita sa color, kaga katahong sa mga costumes ang aton nga 12 nga groups nga nag-intra para sa aton nga Ojakan Festival. Kung sa din mga nagkalain-lain naman ini ang mga eskwelahan din sa Kabangkalan. Every year nag-level up naman gid ang aton nga mga schools, no, because of the competition. Kag for this year, nangin na champion sa liwat ang defending champion nga Kabangkalan City College. So congratulations sa inyo guys. I know every year ginalook forward nyo gid ini
na kompetisyon kaga ang bilog ng eskwelahan nagapreparar gid para makuha ang tropeyo kada tuig. So next year para sa Udyakan, is 17th Udyakan Festival ano naman ay hanang na aton ma-experience kag ma-witness. So inaato bantayan next August. Aton ka pamilya caravan kung sa diin apat ka mga sikat ng mga artista subong ginadubukan gid sa mga bisita. Sa una nagkadto si John Medina kag si Shaina Magdayaw nga super puno gid ang Evacom. Siyempre para sa katapusan naman nga gabiya ginpuno gid ya kag ginuyog sang mga tawo sa mga tumalanaw. Siyempre, pagbisita ni Enrique Hill kag ni Julia Barreto. Pag siyempre si Mariposa, ha, hindi magpauli, ha? Bati ko siya kung nung rason kung nga nagdamo ang tawo. Kinatingala sila kung ano siya nga lahi. Pati ka na. Pero maging masadya ang aton nga Udyakan Festival subong nga tuig. And we're happy nga ang MagTV na Amiga naging parte naman sa pag sa ini nga kahiwatan kaga we were able to share it with you mga kapamilya naton nga nagapungko kag nagarelax sa inyo nga mga panimalay. Isda. O tanawin natin, nangakinalain naman mga seafoods. Ayan. Okay. So kung ari ang mga seafoods, simpre niya dapat may sisig kag talaba. Ari ang sisig kag talaba. Out of 32 barangay, barangay Dan Manua is the only coastal barangay in the city of Gabangkalan. Wow! Kagtungod sina kapitan kakanami kita sa imo nga barangay. Yes. Tagaan kita souvenir item from MagTV na Amiga. May nabago si tsura ko. Wow, ay, sila nila kapagwapan niya. Ay, ari naman kita sa Barangay Kamansi. Oh, I wish, kada yung kip ko ni malalaki ko tayo, mo kabay pa rin na magunta si tatay sa akin. No? Hey, ari naman ako. Diri nakalapot naman sa Barangay 3. Wow, nice to see you again. Ayan, Guwapo na diri nga nila nga kapitan. Kilawanta ito ng Bugnay. Alam ito, sa Bugnay. Amo ni kong makaawa ko sa Bugnay. Kung ano nag-aito man yung mga dila, abin makaunta. Bayunod na akong dila eh. O kaptagahan na kasang MagTV na Amiga, magpamaypay kita nga doon samta nagahulat kita sa mga foreigner nga nagasulod diri. Ayun siya, Chinese button. Pwede man makaon? Matilaw ko, pwede ka tilaw. O sige. Wow! Ito ba kuwan yun? Hindi, pangkulan na kayo. Okay, lovebirds! I am so very, very pretty! Oh yes daw, ang daming lovebirds. Dili natin makita sa Barangay Binicuel ang siling fan nila, Talong, human sa Talong. Barangay Karulaan, sus pamamasa ko daw kabul-kabulan. Grabe gid sila sa mga work of art yan nila. Yan ang tawa pala ho, ari di ba? Okay, children. Teacher. Ano ini siya? Ano ni siya? Okay. Ari ano ni? Tatalong. Hindi bonsai, sala. Papalay. Wow. Kakaon ka man ni Kap? Kakaon. Oo. Ano ni ko nang mabulong si ni Kap sang atis? Damo lang ah. Barangay Uringaw. Tingala ko maginatag ni nila sa ako. Kaya galing kadamo. Kaya galing kadamo. Kaya galing kadamo. Sa punta pila na ka barangay sini. Katilawan ko na. Katilaw. Barangay Binicuel. Wave naman dyan. Okay, lovebirds. I am so very, very pretty. Yes. Oh yes daw. Ang daming lovebirds. Dili natin makita sa Barangay Binicuel ang siling fan nila. Talong. Human sa Talong. Barangay 5. Ginapo-apon ako sa nga kalibot-kalibot ng tiyog at tiyog pilayan ka barangay panggatong agatuon. Sa ako pa panglakatong inuugdan ako sa mga kabataan. O sige na, malakat naman kita. Okay. Sweet. Oo, kailangan naman dahil lagi kuya dapat marami souvenir ako para sa pag-abot ko. Dahil Carmela,
mego si Fred, madala ata kamo ta pagkaon. Hindi na mga prutas, madala ko na tinapay, okay? Mga kabataan, nalipay man sa ako. Kaya ako, ano mga ingkip ko sa mga prutas, amo man ang kaon nila sa mabilin ko nga mga kaprutasan man. Hindi man mo na makasiling ako nga ang Kabangkalan, more fun in Kabangkalan. Tuod gin man kay nga, sadya diri sa Kabangkalan, kag malingaw ka, okay? Kada tuig nga pagbalik-balik diri sa Kabangkalan City kada mo gid sang aton nga kahibaluan party sa syudad. Sakto na mga Carms kag pamatuod lang nga padayon ang pagprogreso sa ining syudad tungod sa pag-isa sang kada Kabangkalanon para sa kauswagan. That's right, kag syempre sa pag-celebrate nila aton nakitang ila kultura kag mga tradisyon nga padayon gid ginapas sige-sige no kay para ma-maintain kag ma-preserve nga mga tatak Kabangkalanon gid ini. Pero dala ni ato si Miga Mariposa. Ay, oo, dinhi si Miga Mariposa. Di na to sa nagadto. Ari na ako da. Gaudyakan kita ang mga tao sa pagbato dito sa ako sa paglibot-libot ko sa Kabangkalan. Kag ari amo na bitbit ko kada mo kumpleto may kalat. At yes. Tanan nga mababugat sila ko ari sa ako. Wow, parang kintulan. Grabe yung pagudya ko. May take home ka pa yan. Iting mo ni. Oo, yes. Amo yung bayad sa imo. Amo na mga, hindi, mga produkto ini sa mga Kabangkalan. Nung ako sa diyan, may huwag dyan papapagal niya. Do, namining nung kulintas mo. Ang ari ang itsura ni, ag-ubra man ni Nila. Oo. Ubra man ni Nila, ag-sculpture. Ay, hindi pwede. O, di lang, enjoy ka mo sa experience mo sa Kabangkalan. Grabe ito, kinapugay ko pagkadamog ko sa mga tuan. Diri nga mga kadamog, yung mga talalaong kag mga ubragi sa mga Kabangkalan. Grabe, kabalong ka kadami notice. Huwag ka dalago ni Mariposa. Gaharak-hak sila sa iya. Ujak sila. Yes, ujakan. O, gina-ujakan nila si Mariposa. Hindi ko sure kung tungod sa ano. Tadyakan, hindi man. O, gali mga amigo, kagamiga ka ba? Para nag-enjoy ka mo sa amon episode subong sa pag-celebrate natin. Kaupod ang Kabangkalan City sa ilang Udyakan Festival. Pag syempre, all of the night kita liwat sa Dason nga Udyakan Festival. Next year. Siyempre, Dre Lance, inyong paborito nga programa, ang Tatak Lokal, Mag-TV na Amiga! Paano ka ka mo na? Bala mag-obra, maglaba kag magplantsa, magluto kag magtigang, magpanglimpyo kag maghugas pinggan. Oras mo na magpahuway, gani mag-ibig na. Kasi magkubaga telepon niyo. Magpasalamat sa tanang nagtanaw. Ang sa pang wala nang tanaw. Ang wala nang tanaw. Ang wala nang tanaw. Ang wala nang tagaan mo. Ang wala nang tanaw. So tanahin ka muna tanaw. Wala may tanaw. Wala tagaan. Buwa ko na din ang nila nga kapitan. Bakam! Kaya ako ako sa buhay ko na nagalit ko manin mo. Hindi na kami makakita. Ito ito pula kasang. Kaktibi na amiga. Magpapaypay kita nga doon. Sakta nagahulas kita sa pagkakas. Isipa sa akin, sukin siya,